បាទឥឡូវនេះយើងចូលដល់ព័ត៌មានថ្មីគឺថាព័ត៌មានលើរឿងចម្លែកបន្តិចបាទអបាទញ្ចឹងគេបានដាក់ចំណងជើងថាចំណាយថវិកា250,000 ដុល្លារទិញដីបែរជាបានរឿងបាទទៅវិញតើនរណានៅពីក្រោយខ្នងនៃករណីនេះបាទបាទអញ្ចឹងរឿងនេះគឺថាផ្ដើមចេញមកពីមានលោកម្នាក់បាទគាត់បានទិញដីពីប្រជាពលរដ្ឋម្នាក់នោះតាំងពីឆ្នាំ1992មកម្លេះបាទបាទហើយក៏គាត់បានយកដីនោះទៅជួលឲ្យបើកក្រសាំងមួយបាទក្រសាំងគេដាក់ total បាទប៉ុន្តែក្រោយមកទៀតគឺថាម្ចាស់ដីបានជូនដំណឹងទៅម្ចាស់អ្នកជួលហ្នឹងថាគាត់បញ្ឈប់នឹងការជួលហើយបាទបាទដោយសារគាត់ត្រូវការយកដីនោះទៅលក់ឲ្យអ្នកដទៃបាទបាទអញ្ចឹងអ្នកដតីនោះគឺថាបានទិញដីពីម្ចាស់ដីនោះដែរបាទបានទិញចំណាយលុយ250,000 ដុល្លារបែរជាទៅមើលដីនោះទៅជាមានថារបស់គេទៅវិញមិនមែនជារបស់អ្នកលក់បាទអញ្ចឹងរឿងនេះវាស្ថិតនៅក្នុងអាតកំបាំងខ្លាំងណាស់មិនដឹងជាយ៉ាងម៉េចទេបាទឥឡូវលោកចតាសុំបង្ហាញឈ្មោះម្ចាស់ដើមដែលយកមកលក់ឲ្យអ្នកទិញជាង200,000 ដុល្លារហើយនឹងទីតាំងកន្លែងដែលវិវាទនេះផងបាទបាទរឿងហ្នឹងគឺថាដីនេះគឺជាដីដើមរបស់ឈ្មោះរៀមរឿនភេទស្រីរស់នៅភូមិតាងួនសង្កាត់កាកាបខណ្ឌដង្កោរាជធានីភ្នំពេញដែលគាត់បានគ្រប់គ្រងតាំងពីឆ្នាំ1992បាទឬក៏មុនឆ្នាំ1992បាទហើយដីហ្នឹងគឺលោកស្រីរៀមរឿនហ្នឹងគាត់បានលក់ទៅឲ្យលោកខួនសរំបាទដោយមានមេភូមិឈ្មោះសេងសខុននិងលោកចៅសង្កាត់ឈ្មោះសុកអែលបានដឹងលឺបានចុះហត្ថលេខាដឹងលឺនៅថ្ងៃទី26ខែ11 2014បាទបាទអញ្ចឹងបានន័យថាដីនេះគាត់ទិញពីលោកស្រីនោះតាំងពីឆ្នាំលោកស្រីគាត់នៅតាំងពីឆ្នាំ1992ណាបាទបាទហើយដោយលោកខួនសរំនេះបានជួលដីទំហំ802ម៉ែត្រការ៉េទៅឲ្យឈ្មោះសៅស៊ីដូណាបាទគាត់ជាផ្កាយមួយបាទជួលដើម្បីលោកខួនសរំនឹងបានជួលដីនឹងទៅឲ្យលោកសៅស៊ីដូណានឹងគាត់បើកជាការ៉ាសាំងបាទអញ្ចឹងនៅថ្ងៃទី30ខែ11 2018នេះគឺថាលោកមេធាវីឈ្មោះម៉នកៅស៊ីវិនបានធ្វើលិខិតជូនដំណឹងទៅលោកសៅស៊ីដូណានឹងលោកស្រីសាយសុភ័ណ្ឌមនីបញ្ឈប់នៃកិច្ចសន្យាជួលទីតាំងបាទបញ្ឈប់ជួលទីតាំងដោយលោកសៅស៊ីដូណានឹងគាត់បានផ្តិតមេដៃយល់ព្រមបាទយល់ព្រមថាគាត់បានបញ្ឈប់នៃការជួលមែនគឺគាត់បានផ្តិតមេដៃនៅថ្ងៃទី1ខែ12ឆ្នាំ2018បាទហើយនៅថ្ងៃទី9ខែ4ឆ្នាំ2019ហ្នឹងបាទលោកខួនសរំហ្នឹងដែរគាត់ជាម្ចាស់ដីបានយកដីហ្នឹងទៅលក់ឲ្យលោកហៀងរតនាបាទបាទដោយមានលិខិតទិញលក់និងបកគលប្រាក់គ្រប់ចំនួនត្រឹមត្រូវថ្ងៃប្រហែលលោកចតាថ្ងៃ4ថ្ងៃ9ថ្ងៃ9បាទខែ4 2019និងលោកខួនសរំគាត់បានយកទីតាំងហ្នឹងលក់មកឲ្យលោកហៀងរតនាបាទបាទគាត់លក់ក្នុងតម្លៃ250,000 ដុល្លារបាទបាទមានលិខិតទទួលប្រាក់បកគលប្រាក់អីត្រឹមត្រូវដោយយោងទៅលើលិខិតមួយដែលចុះហត្ថលេខាដោយលោកសុកអែលដែលជាចៅសង្កាត់ដង្កោអាចារ្យសង្កាត់កាកាបបាទសូមអធិស្ឋានគេដាក់ចៅសង្កាត់កាកាបបាទបាទហើយនឹងលោកមេភូមិដែលគាត់យោងទៅលើលិខិតនេះសូមឲ្យសហការីជួយចាប់មកនេះតិចមកបាទដែលខ្ញុំទៅសេរៀងកវេកវាមតិចហើយបាទលិខិតនេះគឺថាលិខិតច្បាប់ដើមដែលរបស់លោកស្រីរៀមរឿនបាទរៀមរឿននឹងគាត់បានរស់នៅភូមិតាងួនសង្កាត់កាកាបខណ្ឌដង្កោគឺគាត់បានគ្រប់គ្រងដីនេះតាំងពីឆ្នាំ1992មកហើយដីហ្នឹងគឺគាត់បានលក់មកឲ្យលោកខួនសរំបាទបាទហើយអញ្ចឹងឥឡូវនេះលោកខួនសរំយកមកលក់ឲ្យលោកហៀងរតនាបាទបាទប៉ុន្តែដល់ពេលទីបញ្ចប់លោកហៀងរតនាទៅមើលដីគាត់ដែលគេកំពុងតែជួលតែការ៉ាសាំងណាបាទឮព័ត៌មានថាតែកែការ៉ាសាំងហ្នឹងគាត់ជួលពីអ្នកណាទៅវិញហ៎មិនមែនជាជួលពីលោកហៀងរតនាទេបាទអញ្ចឹងឲ្យគាត់ឆ្ងល់ហើយគាត់ឆ្ងល់ហើយបានគាត់សុំឲ្យទូទស្សន៍ TNM ហ្នឹងមេត្តាផ្សព្វផ្សាយបើកក្បាលបន្តិចមើលថាអ្នកណាវានៅខាងក្រៅខ្នងហ្នឹងបាទរឿងនេះលោកចតារឿងឡាយវែងឆ្ងាយបាទយើងលោកហៀងរតនាអញ្ចឹងដែរលោកបានទិញដីពីលោកខួនសរំហ្នឹងណាបាទបើលោកខួនសរំមានលិខិតស្នាមគតិយុត្តច
ច្បាស់ លាស់ ទេ បាទ លោក ហៀង រតនា គាត់ មិន យក លុយ ជាង 20 ម៉ឺន ដុល្លារ ទៅ ទិញ ទី តាំង នោះ ទេ បាទ តែ ហេតុ អី ដែល ទិញ ទី តាំង ហើយ មិន បាន ទី តាំង បែរ ទៅ ជា អ្នក ថ្មី ឥឡូវ មាន មេ ធាវី ឈ្មោះ អី ដែល ចេញ មក មក លិខិត គាត់ ខាំង កុំ ឲ្យ អ្នក ជួល នៅ ទី តាំង នោះ ជួល ពី លោក ខួន សរំ ឬ ក៏ ជួល ពី លោក ហៀង រតនា បាទ វា ជួយ បង្ហាញ កន្លែង នឹង តិច មើល បាន យ៉ាង ម៉េច បាន ទៅ ជា អញ្ចឹង បាទ bà tạm bật tới nơi ngày tí 30 khai đập mối bị bọn đập bấy nắng cứ lục mê tử vi món cái gì vân quát bán phơi lịch khách chung nằm nắng từ lục khai muối á lục khai muối quát mua sáu si đồ nè hay nâng lục sấy sai sập hoan mà đi bà quát hạ bằng chốt để cá chua thì tạng nồng bà hỏi ca bằng chốt chua thì tạng lúc lục lúc cái muối nó có quạt bàn chưa prom quạt đặt bị đay nên ngày thì muối khai đập pí bị bòn đập bầy chắc bàn này tha thì tăng nó lục sau si đồ ná nó còn lấy bàn chua lại bà ấy lấy ním sắp tạm miên đã tham ấy từ chua nó thì tăng nồng bà bắt tay chua thì tăng bay chỉ mình màu chua chỉ muối lục hay đoạt ná hiên đoạt ná thế bay chỉ lưu xa từ chua pin ná với nó chỉ chân thì bay bên tiền bà chắc rương này vì hạ bệ đôi chỉ bằng cấp nó ăn cầm bằng chẳng hay ấy lấy ní ព័ត៌មានដែលយើងទទួលបានបឋមគឺថាលោកហៀងរតនានឹងគាត់បានចំណាយថវិកាផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់ទៅទិញដីនឹងអស់ 25,000 ហើយប៉ុន្តែបែរជាបានតែរឿងអត់បានដីខ្ញុំលើកចំណុចមួយពេលដែលការជួលអ្នកអដំសនីដែលជួល២លោកខួនសរំហ្នឹងបាទពេលដែលគាត់បានទទួលប្តិតមេដាយយល់ព្រមជាមួយមេធាវីរបស់បុគ្គលឬក៏របស់រដ្ឋហ្នឹងណា មេធាវីយើងមិនទាន់ដឹងថាមេធាវីរបស់ម្ចាស់ដីហ្នឹងឬក៏មេធាវីរបស់រដ្ឋទេយើងអត់ដឹងទេមេធាវីហ្នឹងមេធាវីប្រហែលជាអាចមេធាវីរបស់លោកខួនសរំឬក៏មេធាវីមេធាវីរបស់លោករតនាឬរបស់អ្នកណាទេមែនទេមេធាវីដែលទៅបញ្ចប់ថ្ងៃមួយខែ12ពីពាន់ដប់8គឺជាមេធាវីមេធាវីមេអត់ទេមេធាវីរបស់លោកខួនសរំបាទគាត់ព្រោះតែគេដាក់ថាគ្រប់ជូន ឯអដំឧត្តមសេនីយ៍សៅស៊ីដូណានិងអ្នកស្រីសាយសុផនមនីស្ដីពីការបញ្ឈប់កិច្ចសន្យាជួលទីតាំងដីអញ្ចឹងបានន័យថាមេធាវីឈ្មោះមនកៅស៊ីវិននេះជាមេធាវីរបស់ខួនសរំបាទអញ្ចឹងពេលដែលលោកខួនសរំឲ្យមេធាវីទៅបញ្ចប់កិច្ចសន្យាជាមួយឧត្តមសេនីយ៍ជួលដីគាត់ថ្ងៃមួយខែ12ពី2013ហ្នឹង បានន័យថាដីនឹងត្រូវបកគលមកឲ្យលោកហៀងរតនាបាទក្រោយការបញ្ចប់មានរយៈពេលណាមួយអញ្ចឹងណាបាទចុះលោកហៀងរតនាមិនទៅចូលគ្រប់គ្រងដីនោះទេមានលិខិតបញ្ជាក់ទទួលស្គាល់អីទេបានជាទៅជាឥឡូវហ្នឹងម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនឬក៏ម្ចាស់ទីតាំងលក់ប្រេងហ្នឹងទៅជួលជាមួយជនទី3បាទឥឡូវហ្នឹងលោកជាតាមានបានជ្រាបពីឯកសារហ្នឹងទេបាទបាទតាមពិតទៅ រឿងនេះដោយសារលោកហៀងរតនាគាត់ហ៊ានទិញដីកដាសាំងហ្នឹងគឺដោយសារយោងលើលិខិតនេះបាទហើយលិខិតនេះទៀតសោតគឺថាលោកខួនសរំបាទក៏គាត់បានយកលិខិតហ្នឹងយកលិខិតហ្នឹងការគាត់អត់ទាន់លក់ឲ្យលោករតនាគាត់យកលិខិតហ្នឹងទៅដាក់បញ្ចាំគេយក លោកម្នាក់ឈ្មោះប៊ុនបារាំងណាលោកប៊ុនបារាំងក៏បានយោងលើលិខិតហ្នឹងគាត់ឲ្យខ្ចីលុយ20,000 ដុល្លារចឹងហើយដល់ពេលគាត់បានទូទាត់គ្នាចប់ឬមិនចប់ទេក៏គាត់បានយកលិខិតហ្នឹងគាត់ផ្អែកលើលិខិតនេះមកបង្ហាញលោកហៀងរតនាគាត់ថាគាត់បានទិញលក់ពីម្ចាស់ដីដើមពិតប្រាកដដែលមានចៅសង្កាត់មេភូមិដឹងលឺបាទបាទអញ្ចឹងហើយបានលោកហៀងរតនាគាត់ហ៊ានទិញដីហ្នឹងបាទពេលដែលគាត់ទិញពេលដែលគាត់ទិញហ្នឹងគាត់យល់
bà bà chua chú hỏi bà bắt tay mà đo thằng ngày thì bà buôn khai buôn năm pi bọt đọc bẩm buôn đi lục khuôn sẽ rống quạt bàn lụa mà ai lục hiu rọt nà bà đọc bê lục hiu rọt nà quạt tờ mơ đây quạt ở lại cả sang tàu ta đó bài chia quạt tờ tua bọt ở miên pha mình men chuyện đây là bao lục khuôn sẽ rống thế bà ai chuyện đây là bao nè thì bay là nào với nó bà. Chẳng là rương đi vì miên rương ai cả bằng chẳng rương đi trong song say vì bẹp quan mình tray này nóng này bật đặc trưng mình toàn bằng hai tê trong quả su tam rồi dạ cặp sai bỏ mình đi ai miên nè mình tray nam môi nơi bị cào khăn nóng phơi rương đi ao và lem và lom mấy so thì phải thì so mấy giờ đang thế bà chân lịch khách đang hái đại dương lịch khách bao lục trái sẽ cắt đang hái từ
lục hiền rót na còn hiền tình đây nâng hai bữa tháng hết một giang tiết quạt ban khơi nhảy lịch khất xây prạ đại tha lục lục khuôn sờm quạt ban xây prạ pi pi lục bún bả răng nút đại miên lục trai sờ cắt đang lưu điện mình chẹt vai tra thầm thầm chẳng hói dương tư lịch khất pi nấc ba lục hiền rót na còn hiền tình bài chỉ quạt từ mưa đây bao quạt để nơi lừa cả sang tô ta lắm bài chỉ tham miên nẹt cả sang nó quạt chua từ mưa thì bay từ vinh vận tay bỏ miên ít dương từ tua ban bả thầm thế này bà lục hiền rót na còn hiền miên bay chỉ nói sầm khăn xong chụp điệp tu sĩ này cái chun còn đôi chia nẹt để vẽ quan chia với xe nẹt đây mà chặt ti tăng chua cầm hôn pi nẹt na để lời lục pre nhà lấy nó lời lục pre nhà lái đó nè bà bây chậm nói để lục hiền rót na còn hiền chua pi pi hiền tinh pi lục khuôn sờm nó cứ ti muối lục khuôn sờm miên lịch khất tăng pi tu sĩ vật bảy sắc mầm lại nè bà ngày na lục ta lục ta chơi ăn ngày để còn miên lịch khất ni muối bà bà còn miền lịch khất cứ tha miền miền tăng bị cho thằng ấy thì đập trăm khai mịn nia nam mà qua mùa cây sapi nọ lục trai sừng cát bao thẻ lăng lục trai sừng cát bao thẻ lăng là cả họp tay bà miền ca phải chạm với lục mê phúm thiệt bà mê phúm cái đại tha hiện kỳ tăng phí bất bạc cốt chỉ ban phát đất mẹ đáy cho vô dương chúng chỉ miền phúm tăng nguồn bất bạc cốt mền bà hãy cốt ban phải chú lịch khất nó ngay mà cốt thôi lịch khất nó ngay mà đập trăm khai mịn nía cho năm mà po và mua đôi cây sập pì bà hỏi quạt ban và chun thì khất đang mau lục trai rừng cắt bà đang chơi trai rừng cắt cả cạp quạt chung một sóc el bà lục trai rừng cắt quạt ban mà chẹt tha ban khơi nhưng mà chẹt tha hạt lệ khan ít cứ bất chi hạt lệ khan ông lục mê phum tảng nguồn và cắt mến hỏi mà chặt đây ban căn cắp tăng pì năm mà po và mua đôi cây sập pì bà lục trai rừng cắt quạt mà chẹt chăng ấy bà chẳng ai chấm nói ti môi này lục khôn sờ lóng con miên sét cro cro nở lơ ti tăng pì năm mà po mua đôi cây sập pì bà chấm nốt tí pi đại lục hiên rót na đại hiên cứ lịch khất chơi lôi từ lục bà răng na mà nè đó bà man mơn rồi là lịch khất bao lục sờ hao từ chơi lôi cái thoa mà đá thầm thầm miên lịch khất muối hay miên mình chẹt từ tua squal pi ở nhà thó nè để miên lôi rót mơn rồi là có kim mà nói lục sờ nó chơi đây lục sờ rộng vuông lịch khất nhà thó mình chẹt tua squal miên phu miên cắt tăng bịch nam mà pon bốn đôi cái từ pi bàn lục sờ rộng miên các tập chơi lôi pí lục bà răng bàn bàn chẳng biết lịch khát chơi lôi mũi tiết nè tí pí chuyện nói tí bay lịch khát đại rừng men tè nó cứ lịch khát bao lục khôn sờ đóng chua đây ta ao nhẹ để lục đom sờ đấy đóng thôi lịch khát ở bao lục mê thì ví bà mơ khát bao lục mê thì ví nó mà lục mê thì ban từ bệnh chủ nghĩa chun từ nhẹ để chua tí tăng vì lục khôn sờ đóng bà ấy chia lịch khát mới tầm khăn lấy cho bắp cái tay giật tay mà đóng cứ bờ sân na lịch khất tị bay mình biết á lục hiền đoạt sanh là miền ca tị từ vận tải bằng chẹt lịch khất tị bay đấy cứ bằng chẹt tị môi cứ lục khuôn sờ đóng chi mà cha tị tăng năng cài năng bà đòn bà bằng chẹt tị pí cứ lục khuôn sờ đóng năng bàn chua ao từ lục đom sanh ấy sao ấy nung bà đòn tiệt bà lịch khất tị bay cứ bật tháp ra là bao lục mê thì bàn chua đậm năng từ nhẹ chua bị lục khuôn sờ đóng là bay bằng chóc lục khuôn sờ đóng do có cá này ngày môi khai là pí pí pon là bay bằng chốt cá chua hái lục khuôn sờ đóng do mà lục ao lục hiền đoạt sanh ngay phẩm bốn khai bốn pi pon âm phẩm bốn bạn chẳng group chấm nói chẳng bay ni đại lục hiên đo tận na quạt hiên chấm này lôi chiên một thấy mơ nữa lá đầm bay chiên từ đó căn ti tăng đại tinh pi lục khuôn sờ đóng nâng thưa ban cam mà xích pra robot quạt nâng miền ca lụa đô bản to rưu mũi quạt tòa tua xích nông ca chua lôi nẹ rộng si nia nia bản to tiết chiêm xét cứ cả lấy nâng cứ cả lấy như rộng si sang cả ra sang nét bạn bài chia ai lời ní mình từ tua squal ca tinh ca đô bọc quát anh ấy chưa tẹt tôn từ lửa bọc quân na hói rư mũi có mình trai na hói rư mũi có tẹt tôn từ lửa ở nhà thô ai lời đập bay vòng bay đường đi tha nhẹ chua cả ra sang đi chua pi nhẹ nà hơi ti tang cả ra sang đi chia sứt cốt crom bỏ pi nà chẳng lục rót na quát mình chọc từ mình sân dương mình chọc lục rót na từ mình sân á hói dương đừng từ xua ở nhà nghe dương rứa có dương từ suốt mà chắc ra sang tha nè ai cả xa lô khuôn sẽ rong miên tăng phí năm cao sắp phí bằng chạy từ tua squal phía nhà thô miên lịch khách nia nia chồng luôn bay lịch khách sầm khăn ban lô hiên rõ tà na đi ngay thì phòng buôn khai buôn phí bọn đọc bộ buôn hiên tinh đây phát đạch phí lô hiên sở rộng màu và ấy lâu ní đó là phê lô tớ sạp tay nè chua lúc bạp tha quạt chua phí nhà nà nụ lâu dương từ rô nhà nụ đó là khớn nơi không phê kháng mốc dương từ xua mà chắc ra sang nắng đám bấy sông sông quạt mưa cách sân giá để quạt chua ta nẻ na để tranh mục chùa và to mà tiết dương từ xua mình trây ở nhà thổ chai sừng cát
vai khăn nâng xa lai thì đi phong bình bố thoa mà đá ca chua con tra này mùi mũi tay tại tôi qua bia nhà thơ đoàn cắt tiền nhà thơ ba chẳng nhà thơ miên dung lịch khách ở vấy rồi bỏ bà cha ca mà xích chua ao tơ nẹ rô xì bao cả ra sang nông tế bê nó dương nâng đăng thà mà cha ca mà xích tì pi để miên găng nôn khám ai nông nẹ nà hời bê nó lúc hiên rật ná nâng nẹ đại bà cha thạc luôn chi mà cha ti tăng nó nâng to tôl nha tam lời cho bạc bà lúc rật ná ta xong ai xạ cả đấy chui chắp màu khạc xong tịch máu cứ tha lịch khách đàm đi bà cứ tha lịch khách tình lụa đàm đi cứ tha mình men chi lịch khách thọ bà đá đấy nè vay ông lì lệ bà cứ sả máy nóng cứ sả máy vay ông lì lệ bà hay ở lớn đi cho một tụ ba bò miếng kê tha đôi chỉ riêng mình bật mạch với anh giờ toàn đăng này bà bàn tay riêng đi cứ tha luộc xay riêng rượt nắng quạt bàn lụa mặc ao luộc khuôn sả rồng bà tăng bị năm mà bò mà cao sập pi mau bà lụa bà chẳng đi khất đi cứ vay ông lì lệ đi chẳng nhẹ xong cắt sả máy nó luộc đăng hay mình men sẽ đáy hơi còn men vay còn tờ đây bà lì khất đi cứ vay đây ông lì lệ bạn chẳng hỏi miền bắc tra miền phụ trai rừng cát nâng miền hạt lệ cá đã bao lục miền phùng trầm tới bà đời xa lục xây riêng rươn nó quạt miền ban sạn nơi bắc quạt bà nơi phố nơi con ông tu tu riêng ban đã ban sạn nơi bắc quạt hỏi bà lục xây riêng rươn nó ban lục đấy tự ao lục khuôn sờ rong hỏi lục khuôn sờ rong ban chua tự ao lục cài muối đọc bị khởi lắm phải chọc cà chua quạt cả ban lục đấy nó mà ao lục rạt nà bà ấy lớn đi bài trên lục rạt nà chậm nãy lôi mà pay trăm mơn rồi lá từ chỗ đấy ba chỗ ở bạn đấy bàn rương vào mình và bàn chân rương đi vì bằng cọc nó ăn cầm băng này cái ngon tha hay đã vây ban chia mà cha sang cặp tung lụa sập cái này ba chỉ quạt mình mà chua cho môi lụa hiên rót tận á rương ấy quạt thì chua cho môi mình nuốt thịt bay và chứ mình nuốt thịt bay nó xong mình toàn để dây tế bà dương túc và to thêm một tí tiết bà tôi tha mình nuốt thịt bay chưa là chỉ nẹt mới ẩm nát đứa của mình thấy đứa của nhà thố đứa chị này giờ toàn bằng hàng thế chẳng nơi p khẳng mục đi cứ tu tu thiên âm TV online nâng chốc tự đo xua nẹ ba cả sang dần dần thả tá lục ba cả sang đi lục chua đấy vì là nà nâng việc đăng à bà đây lục chị ta nhom xong xua sầm nua lục môi nhom mình ban tam đan riêng đi chắc ba của lục chị ta ban chụp chụp môi lục hiên đoạt na mình chăng đấy bà lục hiên đoạt na ban vô ai từ xa mà chun lục chị ta đầm bay xong miền cam sọc sai đầm bay rô đầm đọt sai chun quạt mình chăng đấy vì pro quạt từ tua rong phep ai chưa được thoa trong thà tinh hói bay chi mình ban đây ban riêng mà vinh chăng lục hiên đoạt na quạt mình ở chợ tê vô ca chậm nãy lôi mơn mơn rồi lá bên bên chỉ sưu rô mà na lôi mơn nữa nhom xua tha nẹt để tới căn ti tăng mà cha sang nắng á đại lục sau nô men tế rưỡi mũi con nẹt mấy mà cha sang ti tăng sau, cả sang si đồ na nắng cứ quạt bàn bọc bong hơi chẳng nẹt để căn cặp ti tăng cả sáng á mấy lục sau ti si đồ na nắng thế ba mà mấy này nẹt xây bắt đây giờ toàn squash mua thì chẳng à ba đang chọn chọn đang ở lại nắng bờ cây lô lục sau si đồ na nắng quạt chuôi pi lục sờ rong hái xẹt là lấy quạt mình chuôi pi lục sờ rong từ chuôi pi nẹt na nó mà đúng ba ti bay nó ba nắng ban đây thạc quạt sung cả lùng đài tại bờ quạt đào chân bị cả lại nắng hái quạt mình sung cả lùng cho mùi nẹt ti bay đi thì bố lục sau si đồ na quạt đăng tha chi mà cha cam sấn cứ bao lục sờ rong ba tu bay lục sờ rong lu ao từ lục hiên đoạt ná có thử tâm mà to cách sân giá cho mỗi lúc hiện đoạt nào đây và tại bờ lúc đại chua nâng hói và to cách sân giá bê lúc rộng phát đại thấy lúc ai từ lúc hiện đoạt nào ngay buôn khai ở ngay phẩm buôn khai buôn bị bỏ làm buôn bài mình mà chua cho mỗi nhẹ từ tua sức tinh bị lúc rộng tết từ chua cho mỗi nhẹ nạp sẵn à nâng ban đây tha sung của lùng đài nế và tha sung lùng đài tại bật hà lúc bọc bọn hói mình ấy thì à nâng dương nâng tờ rô tha mà chắc sang nít mà chắc ti tăng lụa sang nít nẹt thay rồi còn nẹt chả, hỏi tí pí nẹt đại tranh mục mà chua cái rác sáng chia bị nào kì, bà nâng hơi dùng từ tam ai cả sáng cứ tha lục sau si đồ nà nâng cứ quạt prom chốt chua tam ta tam ca bằng chốt rồi bỏ lục khuôn sờ rồng khuôn sờ rồng chẳng hỏi đầm minh mê từ vi quạt tháp tra tam tre quạt chun tầm năng tam tre hỏi lục sau si đồ nà nó quạt ban phát đất bị đái từ tu score đái quạt phát đất bị đái như ngày thì muối khai đập pí pi pon đập bầm bay, chấn quạt đặt hơi, chấn mình đang thay thang tá, ba chạy bon ấy dương nơi chở lọt quạt nâng muối dương chở lọt tha, ba chạy bon nâng luộc luộc sau si đồ ná nâng quạt mình chạy tránh ri dần nè, bà, phần tay của phục bùa mới thang quạt ban chạy tránh hơi, bà, ba chỉ miên mà nưng xây mũi tiệt, xây mũi tiệt đấy, bà, mà chua đầy nâng phần tay mình chua
ពីលោករតនាទេបែរទៅជួលជនទី3ទី4ណាទេណោះបាទរឿងនេះវាវាស្ថិតអាចកំបាំងអញ្ចឹងបាទខ្ញុំនិយាយថាវាស្ថិតនៅក្នុងអាចកំបាំងគេឆ្ងល់គ្រប់គ្នាថារឿងអីអ្នកជួលការ៉ាសាំងចុងក្រោយបែរជាមិនមកជួលមួយម្ចាស់ដីបែរទៅជួលជាមួយអ្នកផ្សេងគេឆ្ងល់ត្រង់ហ្នឹងខ្ញុំនៅមានចម្ងល់មួយទៀតពេលដែលលោកសរមលក់ដីឲ្យទីតាំងហ្នឹងឲ្យទៅលោករតនាហ្នឹងតើមានការទទួលស្គាល់នៅកម្រិតណាលិខិតស្នាមការលក់ទិញរវាងលោកសរមនិងលោករតនាហើយយើងយកលិខិតនោះមកហើយបើស្នាមមានការទទួលស្គាល់ការទិញលក់នេះមានការទទួលស្គាល់ពីអាជ្ញាធរចុះអាជ្ញាធរពីមុនបញ្ជាក់ថាបោះលោកសរមដល់បើអាជ្ញាធរក្រោយបញ្ជាក់ថាបោះលោកសរមទៀតហេតុអីដែលមានអ្នកទី3មកដណ្ដើមយកទីតាំងនេះទៅធ្វើការជួលឲ្យអ្នកថ្មីឲ្យលោកដែលហៀងរតនាបានចំណាយលុយជាង20ម៉ឺនដុល្លារមិនទទួលសិទ្ធិកាន់កាប់ទីតាំងនោះហើយមិនទទួលសិទ្ធិក្នុងការជួលឲ្យគេរកស៊ីនោះយើងមានការឆ្ងល់កន្លែងនឹងមួយហើយលិខិតនឹងបើស្នាលោកហៀងរតនាឬក៏លោកខួនសរំបានលើក្នុងការផ្សព្វផ្សាយយើងនេះសូមលោកផ្ដល់លិខិតក្នុងការលក់ទិញនេះមកផងដើម្បីយើងមានមូលដ្ឋានក្នុងការនិយាយព័ត៌មានជូនលោកព្រោះការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មាននេះគឺគោលបំណងរបស់យើងក៏មិនខុសពីលោកមកសុំផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានដែរគឺចង់ឲ្យមានដំណោះស្រាយណាមួយរវាងអ្នកដែលទទួលសិទ្ធិកាន់កាប់តាំងពីឆ្នាំ1992ហើយរហូតមកដល់ថ្ងៃទី9ខែ4 2019នេះបានលោកអស់សិទ្ធិលោកទៅឲ្យលោកហៀងរតនាទទួលសិទ្ធិបន្តចាប់ពីថ្ងៃទី9ខែ4 2019តែឥឡូវនេះមិនទៅតែ2ខែប៉ុណ្ណោះស្រាប់តែលោកហៀងរតនាចំណាយលុយជាង20ម៉ឺនដុល្លារហើយមិនបានទទួលសិទ្ធិក្នុងការកាន់កាប់ទីតាំងការ៉ាសាំងនោះហើយអានឹងវានៅកន្លែងណាពិតប្រាកដលោកចតាជួយប្រាប់អាស័យដ្ឋាននឹងទីអាកន្លែងទីតាំងនឹងអូកន្លែងទីតាំងហ្នឹងគឺថាគេបានដាក់ដូចជាផ្សារមុខផ្សារសេនទ្រីមិនមុខផ្សារសេនទ្រីផ្លាហ្សាបាទនៅតាមផ្លូវសហភាពសូវៀតបាទនៅទីនោះអ្នកណាក៏ដឹងដែរកន្លែងហ្នឹងគេការ៉ាសាំងគឺថាបើយើងមកបើយើងទៅពីសាថ្មីហ្នឹងទៅគឺការ៉ាសាំងនៅខាងឆ្វេងដៃបាទបាទហើយបើយើងមកពីខាងពូចតុងវិញការ៉ាសាំងនៅខាងស្រាំដៃបាទគឺនៅទល់មុខផ្សារសិនយូរីផ្លាហ្សាហ្នឹងតែម្ដងការ៉ាសាំងហ្នឹងបាទបាទអញ្ចឹងហើយគឺថាបិញបាច់បច្ចៈភូមិទេគេថាភូមិបើហើយជាអាចនៅភូមិតាងួនហ្នឹងហើយព្រោះថាភ្នែកខ្ញុំមើលមិនសូវច្បាស់ដែរបាទនៅភូមិតាងួនសង្កាត់កកាបខណ្ឌពូសានជ័យរាជភិញបាទបាទហើយចេះខ្ញុំចង់បច្ចៈបន្តិចលិខិតទិញលក់រវាងលោករតនាហើយនៅជារវាងលោកខួនសរមគឺគាត់បានធ្វើតែគូភិក្ខីគាត់ទេបាទដោយគាត់អត់មានអាជ្ញាធរដឹងឮទេដោយគាត់សំអាងលើលិខិតដែលគាត់បានទិញនេះហើយលិខិតប្រចាំមួយហើយលិខិតប្រចាំដែលគាត់សំអាងលើអញ្ចឹងគាត់ថាបាទគាត់បានផ្ដិតពីដៃគាត់ថាគាត់បានលក់នៅផ្ទះសិតគឺមានតែគាត់ពីរនាក់ហ្នឹងលក់ឲ្យផ្ទះសិតមកហើយប្រគល់ទទួលលុយគាត់តែពីរនាក់គាត់ដែរបាទបាទអញ្ចឹងគាត់សំអាងលើលិខិត2គឺលិខិត1លិខិតច្បាប់ដើមដែលគាត់បានទិញពីម្ចាស់ដីដើមឈ្មោះលោកសៃរៀមរឿនដែលមានចៅសកាត់ហើយមេភូមិដឹងឮបាទហើយលិខិតទី2នោះគឺលិខិតលោកខួនសរំគាត់ទៅខ្ចីប្រាក់លោកប៊ុនបារាំងបាទគាត់សំអាងហ្នឹងដែលមានចៅសកាត់បោះត្រាបាទអញ្ចឹងចៅសកាត់មុននឹងបោះត្រាគាត់ដឹងហើយគាត់ថាដីនេះប្រហែលជាពិតជាប្រកាសជាដីរបស់លោកខួនសរំមែនបាទអញ្ចឹងរឿងនេះវានៅក្នុងអាត់កម្បាំងនៅឡើយទេវាអត់ទាន់ជួសបោះហងចាញ់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំក្នុងនាមយើងជាភ្នាក់ងារទូទួល TNM TV Online ខ្ញុំនឹងជួសបោះនេះឲ្យធ្លាយការពិតវាយ៉ាងម៉េចបាទរឿងនេះសូមឲ្យលោករតនាដាក់លិខិតតវ៉ាក្នុងការយកទីតាំងរបស់លោកទទួលទិញពីលោកខុនសរំទៅអាជ្ញាធរសង្កាត់ទៅអាជ្ញាធរខណ្ឌទៅអាជ្ញាធររាជធានីភ្នំពេញឲ្យបើគ្មានការឆ្លើយតបនៅក្នុងពេលណាមួយទេកុំឲ្យបាត់សិទ្ធហើយកុំឲ្យខាតបង់នៃការលះបង់ថាវិការទិញទីតាំងនេះលោកនឹងរកមេធាវីដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅតុលាការទៅពីព្រោះរឿងនេះរឿងធំណាស់លោកចតាបាទហើយអ្នកដែលធ្វើអ្នកដែលមនុស្សទី3ហ្នឹងបើស្នាជាបុគ្គលក៏បុគ្គលមានលុយមានអំណាចដែរហើយបើស្នាអ្នកទី3បើស្នាជារដ្ឋវិញក៏ថ្នាក់ដល់ទៅថ្នាក់ធំធំណាស់បាទបាទហោត្រឹមចៅសង្កាត់អីត្រឹមច្បាយខណ្ឌនេះខ្ញុំថាមិនហ៊ាននេះអាចទៅដល់អាជ្ញាធររាជធានីភ្នំពេញបើហ៊ានធ្វើព្រោះទីតាំងនេះបើយើងបានដឹងពេលដែលអភិវឌ្ឍផ្សារសិនសេរីផ្លាហ្សានឹងមកគឺទីតាំងនោះក៏មានការអភិវឌ្ឍដែរហើយយើងក៏ធ្លាប់ឃើញថាទីតាំងកន្លែងនេះខ្ញុំធ្លាប់ចង់កាត់ផ្លូវសហភាពសូវៀតនេះទៅពលានយន្តហោះអន្តរជាតិពូចតុងតាំងពីឆ្នាំ80 81មកគឺជាកន្លែងលក់សាំងដក
บไอ้ไล่ไปชีจุนรู้นะเบียบานาตะปตายได้ได้การตอนทึบซาตัวสวัสดิ์ไปซับนะยังไปให้จีมีนลูกใส่นู่นกวาดบานการกัดติดตังน้องให้ลูกใส่นั่งมีหลีขัดเป็นเจ้าตัวสควอลปีอันยาทอการนู้นนะให้ก่อลูกอ้อยลูกสลอมยังเตอร์ปันใต้ยื่นก่อนในช่องก็ไหลมวยทามเป็ดได้ซาเซนจูรี่อาบิวอตในช่องเก่าเชียงนะซานังอาบิวอตเก่าเชียงกระรักสังนั่งก่อมีการอาบิวอตได้ตาเนี่ยนะได้แต่ตัวสุดครองการอาบิวอตลูกสลอมหรือมวยก่อเนี่ยนะอาบิวอตก็ไหลกระรักสังหนึ่งมันจะบอกคือถ้ากระตัวปีลูกสรมนั่งกอดบานติงปีลูกใส่เรียมเรือนหายบ่าคือกอดยกตะชูลเอาตะไคร้กระสังมาเนี่ยบ่าบ่าตะไคร้กระสังนั่งมันจะบอกมันตอนคลายใจกระสังโตตาเลยบ่าคือกระสังไอ้เต้คิวคิวบ่านั่งไงจังคือถ้าเกี่ยอับไปวอดบ่าจังกิชูลเราไปขอแล้วไปให้ใจอาชุบชูลไอ้มาเนี่ยน้องมาชูลไอ้กระสังทางโตตาบ่าจังบานในทางลูกคุณสรมนั่งกอดบานชูลตีตังระโหดเบาอดได้อาหารได้บ่าปัจจุบันกวาดติงปีปีเชียบรอดในชนามาปอบกายสปีนะคือกวาดติงให้กวาดบ้านจูลปัจจุบันเราหดกวาดจูลบ้านไฟเนี่ยบ่ามาขายเชียงปีปอนนะปีปอนตามรถน้ำมือขายกวาดจูลเยอะปีได้เมลิคัตเนี่ยเมลิคัตแต่ตัวประปีกรมพลโตตาลไอตรมตรึงบ่ากวาดเมลิคัตบ่ากวาดให้จังให้ใบเชียร์เลยนี่กวาดลุ่ยใดนั่งเอาเตลุ่ยรัตนาใบเชียร์ลุ่ยรัตนาเตยอดได้คลายทับใดนั่งใดกวาดบ้านจูลมาจากกลางสังโตตาปัจจุบันนี้กอดจูบปีนัดเตยเดวิ้งจังไห้วิ่งกิจงอกอดสมัยครุ่งกอดชงอเลยกอดถ้ากอดจิมจัดได้หรือไอ้แนวน้องผมมาจูบปีช่องบาดได้จูบปีมนุษย์ที่ใบเดวิ้งบาดสมโนมุ่ยเทียดสมยับลูกจิตตาได้ผู้ลูกตาไอ้ดังหรือนั่งหรือมัวก่อมตอนดังลูกจิตตาเตะตรงตัวลูกเฮียงรัตนาบรรทออเทียดจบไปเลยลูกเฮียงรัตนากอดบานสุดกันกับปีลูกสรมติงปีลูกสรมมั่งไงผมบุญใครบุญปีปอนด์ปับผมบุญตาเกิดสัญญาได้มาจากที่ตั้งกระสังตัวตาลรอไงนี่กดถือเกิดสัญญาจูลคอยไงใครนั้นนำนั้นหรือมวยก็จูลบนนั้นเมียนบานชีวิตลูกตาอะไรสนุกนั้นมวยบ่าเกิดสัญญาจูลระเวียงเกิดสัญญาจูลบ่าคือทับกระดับเพื่อที่จะมวยนั้นนี่กระดับจะทับเพื่อที่có lúc khuôn giả đóng hay phía khi khó cứ lúc sau xì nạ đồ bằng tay rương chua tới cả đá sáng nó dương ọt toàn đăng tha lúc xì nạ đồ còn chua tới ai để nạ tiết thì giờ đắng ngay này bà chẳng rương đi vì hạ bệnh đôi chìa đạch khắc nâng trong bật to được làm mấy đi ở lúc xây hay nẹ để bẹp con lúc khuôn giả đóng cái đây lúc hiêng rọt nạ cái đây lúc sau xì đồ nạ cái đây rương đi đôi chìa bắt ปอมเบียนถวงทาลูกคนสร้องประกอบสุดเอาลูกเฮียงรัตนาไงที่ผมบุญขายบุญชนะมาปอนผมบุญนำปีปอนดับผมบุญไอ้เลยนี่ยังจำดังทัดเนี่ยได้มาจ้าสั่งตีตังนั่งให้นั่งมาจ้าสั่งนั่งกดฟื้นกันสัญญาจูเล่กี้ขอยปีลูกซาซิโดนานั่งบอกบองเจ้าหรือมวยกับลูกซาซิโดนานประกอบสุดเอาเตอร์เนี่ยนะธรรมดาที่เบียการจูจูติดตั้งการเรียบจอมนักวิญญูได้นั่งแต่ดอกนี้บ้าชนะบ้าญูได้ต้องจ่อยให้ได้ลูกรัตนาบานสุดไงผมบุญใครบุญปีปอนดอกผมบุญเฮ้ยไอ้เหลิงกระราสังนั่งมีนกันสัญญาจูลจะมวยเนี่ยเซิงเตียนวิญญาณไม่ได้ก็ไหลนั่งจะล้อนั่งมวยก็ยืนเถื่อแต่สู้ได้สมนัวนั่งคือเถื่อแต่สู้นอมไอ้บ้านดังเนี่ยมาจากสังนั่งกอดจูลปีนะไอ้กอดอัดบ้านดังทารุกมาจากติดตั้งนั่งบุญลูกคุณสรมลูกเอาลูกเฮียงรัตนานังเต้ดังบานกอดเนี่ยสังมาจูใต้ยมธาเนี่ยสังมาจูลงไปให้จีกอดมีนพลองกรรมสุดเลยตีตังนังเฮียกอดมีนสุดแต่ตัวปีอ่ะญาทอมูธานเฮียบานเนี่ยได้จูกรมพลโตตาลปัจจุบันนะบานจีกรมพลโตตาลเฮียนจูปีกอดนะบัสนาลิขิตต้นต้นกิมเฮียนจูเลยผัวกาจูเธอกระสังในมวยมวยเหมือนอยากไปติดชั้นนำดิมาเพย์สามสายสับชนะมั่วบางกีเฮียนจูลกระสังอ่ะเหมือนเปล่ากระสังปีใบชนะไหมเสียแต่อเตติจุนพงแต่เมียนมาจากติดตังมาจับกันสัญญาโยกแต่เผลอแปะกันล้วนไอ้โยกแต่เธอจีบกันคนไอ้เนี่ยได้กี่คำอ่านถึงวัดให้โรคตีซาบานนกคืออุดเชื้อมาลงจิตตาจังยังยังนั่งต่ำเลี้ยปอมเมียนนี่ปีได้เอาแผลเงี้ยยังหรือก่อนลูกกายอะไรกระดาลจอดเตอร์สัวสมมือไอกระซายืมเหมือนเมียนเซตไอ้จะใช้ไอ้เต้ปันใต้ก่อนท่าแล้วนี่เป็นเมียนกาสอบไซยืมเอาเมียนเซตไอ้จะใช้มาจากติดตั้ง
chuôi cả ra sang tê bàn tay dương miên ca sọp sai sọp sai bọn miên đời miên ca đo ai từ xa nâng ca sân sông rồi bọn lục hiên rồi tần na ở sọp sai bọn miên đi chuôi lục phong phục lục bắt bóng sức này ca cục cường ti tăng cả ra sang để bàn tinh pi lục sở rộng đi mau chẳng dương có tới xua mơ tha ca bắt sức rồi bọn lục rồi tần na đòi xa ti tăng ní miên mà cha thăm ai rư có nơi lục rồi tần na chỉ nè cục cường bà chấm sông an lý khật lịch hẹn bật chốt để cá chua thì tăng á, cứ tha dùng cái đặt tha dùng cách sân giá chua thì tăng cho ngày thì tập buôn khai mạc ra năm pipon đập trăm rồi viên lục khuôn sả rống cái bài vùng dọ mà chắc đấy nâng lục sai si đô na nâng nẹt sấy sai sả phon mà ni chỉ nẹt chua bản chứng bài tha lục sả rống lục sai si đô na nâng lục sấy cái mà ni nó cứ chỉ nẹt chua đã miệt sai tháng ta lấy bà ni ta ta bỏ khoa đây bà chẳng bà này thá đại miên là say tham tiền lệ mà thấy sam sẽ bay á phun tàng nguồn sang cắt cả cáp khăn po sang chế đi đường bình đại miên prum bắt tôi kháng chướng tôi đang pleasure phía sự việt bà chẳng cả sang nắng bà này kháng chướng tôi pleasure phía sự việt kháng sẽ bốn cho chậm nót rụt dần kháng cắt cho pleasure xuống cho bà nâng kháng lách cho pleasure pi pon bẩm buồn đại chỉ tít tăng cả sáng tôi ta bà chạy bòn và nâng cái bị chạy chân hai bằng chốt cách sân đá chua thì tặng chẳng hỏi bạn ta ngày bán chụp cái chân sụt tháng ngày một phây bẩm bay khai cùng phép bà con đầm buồn chắc này che cái đá thật top tam sẽ cái đây đường dung cam thuộc bằng lứa mê từ vi mà chắc đây xôm chuẩn biết chun lúc lúc xây ở ban chiếp thá chắc vì thằng ngày thì một phây bẩm bay khai cùng phép chẳng bị bỏ đầm buồn ồ chắc mà cái ai bị chốt nơi thằng ngày thì mà phây bẩm bay khai cùng phép chẳng bị bỏ đầm buồn mà chắc đây miên à say than càng lơ xong bằng chốt chua rứ xong bằng chốt chua đây chun luộc sấy bà đòi mua là hai bàn tê xét can cắp chun từ phía kỳ thơ mây đập bay thuở chỉ cam mà to bà nên quạt bàn mà trẻ chắc là nên mê tử vi mua mòn cái gì vẫn nên quạt bàn thôi là khách chun đầm đắng tư luộc sau si đồ ná nâng luộc sấy sai sạp hoa mà đi nâng đại quạt bằng chốt ca chua nơi thay tìm mà phay bằng bấy hai cung phép trong phía bọn bố tỏ tử bà đã xác quát trừ tê tự ai nẹ thầm mấy thuở chịu cam bằng to bà chẳng bà nẹ thầm mấy nữa mà đây chẳng này bà hỏi luôn nâng hai thì môi khai đập phía bọn bầy chẳng bà tha thì khách tranh tăng bị ngay khai đập phía bọn bầm bầy mà lại bà nâng bà chúc này có tục phê lợi nè tục phê lợi chú bà nâng ạ bà mang khai đó lúc ta nè lại anh chả lo hay môi á pê đại bản chốt ngay khi mà phê bảy khai ngay pipon đi máu nè phê bảy khai pipon làm buồn máu nè bà này lục rót ná quạt tính ngay phẩm buồn khai buồn pipon làm buồn bà pi khai cày màu bà pi khai cày màu bà ấy lấy nè nè đại áp pipon cả sang tàu tá lệ pi muốn cả sang ấy đại pi lục sang đồn ná quạt chúa cả kia hai cả sang ấy gì cả sang ấy có cả sang đơn tử bà cả sang đơn bà bàn tay nhung chung áo đoán ha ha pê ba chạy bón cứ cả sang tổ tàl bà cho pê là dạ pê đại lục rồi nè tinh ngay phẩm buôn khai buôn pi pon là phẩm buôn ấy lấy nữa cả sang thì cả sang tổ tàl chẳng ca áp bị vót ca tinh hao lục bọ mình từ từ mưa từ cục cồng ti tăng thế lục tổ quả ca ở cái cài pi cả sang muốn mệt cả sang tổ tàl đấy tam đăng mệt cả sang tổ tàl đấy đó pê chẳng quạt cài chu chu cả sang cứ phở dạ pê pi khai bà mà đo khai và muối nếp mà đo pi khai bắn à bài tờ chia quạt miền cạnh sân giá chua hai quạt thưa cả ra sang chua chua cả ra sang từ lụa chẳng là lúc ra tờ ná cua đại tam đa nà pê đầy lúc tờ tua sức tinh pi lúc sống ngay và muốn khai buôn pi bọn đầm bốn á lúc tục trả lọc pê là ai nẹ mà chô căn cắp pê đầy lúc đồ ná nó quạt chạy tranh tới bà nhóm nơi là nơi ta mình vô tha hát ấy đây bật to pi lúc đồn lúc nó quạt bọc sức ngay vào phần bấy khai pi pi pon đầm buôn hay mà đo ở lớn nè khai phần muối pi pon đầm buôn nè miên mà chắc ra sang thay mấy song sai thằng lúc đô nang nơi tiệt đằng chẳng chua chia chia mỏ lấy tu sam mới mà ơi mà nay là hư hay nó chua chua cả ra sang thay mấy xuống mấy lươn mấy bờ sân chia chọ là với anh vì ai chọ là với cái nông dạp pi khai đi pi khai bố pi khai pi khai pi là khai buôn pi khai đi bà ta pi khai chứ chỉ lọc pi khai đó mình đang chuyện nẹt thay mấy chỗ rồi còn lúc nẹt chăn hàng đài bà lúc bà lúc quạt chụp quạt nắng chăng à lỡ cái lại nắng muối xong rồi lúc rồi tận á khuôn ai như đưa muối có ao nẹt nghe dương từ xuống ha
mà cha sang nó lục sao si đồ na đó đái rư môi có nẹ thầm mây bà này dương xua nâng môi sẵn á bà bờ nẹ thầm mây hai ấy đại quật lục hiên ra tần án quật bàn xịt ngay bằng buôn khai buôn bì bòn buôn quật mình tư bạc ca ti tăng nó đăng thà chi tăng bọc quát bạc ca là biết mấy cư tìm mỗi cửa nhà thô đăng lưu tài mà đòn hào nát qua nhà thô sẵn cắt đấy ná tụ bay miên cách sân gia rồi viên lục xà rong hay lục hiên ra tần á cả đôi bắn tái có thở tầm miên ca bạc ca đại xích rồi bỏ lục ngay bằng buôn khai buôn bì bòn buôn nằm bay ở nhà thô đăng rư mỗi có ai lục sao si nà đăng làm bay phép thà nẹ trong châu mà thầm nhóm nơi ngon toàn tha hướng ấy nè để mau và to cả ra sang đi khỏi vì lúc sau sô đi si đô na đi có lươn mấy hay cá chú chú cả ra sang đi lươn mấy nhóm nơi là sang sai tha lúc đô na nó còn nơi và to tiền bằng tay quát mình mà thưa cách sân giá cho mỗi lúc khuôn giả đóng quát mình thưa cách sân giá cho mỗi lúc hiên ra tên á quát bài là thưa cách sân giá cho mỗi nè mây được vậy nè xây bay vậy bà ấy lấy cả lấy năng dương miên sầm nua buôn pram dương năng xua cầu vì ca bằng chọc sai bật ní dương đường xua từ lúc hiện rồi ná bằng đây bật thêm ai cả xa bằng tiết hay nhìn dương từ xua đó ti tăng trong tay mà đón đầm bay tha ca chua ní pi chun nà rứ có chùm mùi rọt bà thấy bà pi lì dương có việc khai đá bà sân na à nhà thô sân cát à nhà thô khăn chìm xe à nhà thô ri tình phong pinh bán đăng tha ti tăng ní chì ti tăng rồi bỏ rọt tế xong chui prap mọc lúc xe mà ra kẹt nè chú dương phong đam bay ao bình chọc cáp sai bờ miền đi hỏi xong ao lục hiên đoạt tận á đại ban tinh pi lục sờ rống miền ai cả xa dùng nia nia nút đặc biệt mình đăng đăng to ba từ tam phơi chụp bạc dương đừng bị chụp cáp sập sai tai bờ sơn á khuyên cao bằng phơi rồi bỏ nhà thô tì mũi khuyên cao bằng phơi rồi bỏ mình chắc ra sang bạch bòn này tê hay đừng nhẹ tì bay để chua lại mình chắc ra sang này tê tì pi khuyên cao bằng phơi rồi bỏ nhà thô group chọn thân nặng được không đi từ ní phong pin tê bọn miền đi nâng miền ca sọc xài bằng tỏ bằng tay chia bằng toàn được nóng sạp đá cao dương nâng chơi lục hiên đoạn này đi một thư cả bằng hai nơi xa thiên hạc chân có đôi chỉ nhẹ vẹo con tẹo tôn rừng dục ti tăng cả ra sang quát từ chua lao nhẹ thầm mây để thua chi bằng cam rồi thằng ngày đi đại bà